Neli pu dam abang ke kechokche na lapen party along a president alam ke-en-e lapen kaike tame kachesong dut titi abang ke Angtong Engti si kechokche. Angtong Engti ke je Sar J.I. Kathar ke pudam-et pulote alangtum Ingti angbong ke alangli phutung lapen kethek tame Angtong Engti ke choyeng bajir ta pudundelang. Lapen aron alam sitame Angtong Engti le kedamtang anta Karbi arat atum aphan kedan kali. Alam, constitution alam pen ajok, Sixth Schedule alam pen ajok, kadokave atum aphan, rat aphan, atarlok along kethek kere kethap thot ke Sar J.I. Kathar henlo. Abang ke non Sar J.I. Kathar la party pen expel pu abang ke bahari abitung social media kevang. Kopisi ketherak vangvelo nanglitum. Kopina atum Karbi arat atum angno athengno netum halo ahok kechok. Sar J.I. Kathar kehingno. Kopi kopusi atum keme arja chepaklang hailo. Nangtum pusi cheplang hailo je, cheplang hailo netum halo ahok pu kipu, pusi kechekrong hailo. Nangtum tangka ke-en, party amen pen, party ali pen kacho-en pen, nanglitum tangka alakh alakh kevan, kopi apot lahai alam akoi kipi apot pi lam pla chipi hai de lang te. Nangtum nangdai dosi, nangtum langkar chipi hai de. Nangtum kechokche dosi, kechotang apreng apotsi nangtum rat athengno nangtum lam pla chipi hai dalo. Lapen non tame APHLC asong kepaphuk mate, kepaphai dak ke non nanglitum halo. Nanglitum keklem kacharvu pen apot, nanglitum la Sar J.I. Kathar aphan inutvet kapatot longji, Karbi arat atum alam kepa-en-edetji, nangtum methang party asong kacheklemji, Sar J.I. Kathar aphan kepa-iri prupji aphan, laso aputhak keklem atum pini an ke nangchini daklo.